Siumut Atassut Demokraatillu tassaapput taakkua nunatsinni naalakkersuisuutitaqalersussat. Naalakkersuisuutitaqalersussat tupaallaatigineqartumik nalunaaqutaq sisamanngortoq atsioqatigiipput. Naalakkersuisoqarfiillu qulingiluaassapput. Kisianni naalakkersuisooqatigiinni pilersitigissamut tassa Siumut, Atassut Demokraatillu taakkua pingasuulluta ingerlatissanngorpugut. Qanorooq naalakkersuisooqatigiilersussat ullormi atsiorfianni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naak kikkut naalakkersuisunut ilaasortanngornissaat suli avammut nalunaarutigineqanngikkaluartoq naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniarnerit tupaallaatigineqartumik ualeq manna nalunaarutigineqarput. Siumut Atassut Demokraatillu ukiuni sisamani tulliuttuni naalakkersuisuutitaqalersussaapput. Naalakkersuisoqarfiusussat katillugit qulingiluaasussat naalakkersuisunut siulittaasuugallartup Kim Kielsenip naalakkersuisunngortitsinermi isumaqatigiissut ualigaa sisamanut atsioqatigiissutiginerani nalunaarutigaa. Naalakkersuisuutitaqalersussallu ataatsimoorfissaqarnissartik siunnerfigaat. Pingaarnertut suliniutissatut ilaatigut tassaapput suliffissaq nutaat, imminut pilersorneq, inuttut atugarissaarneq, ilinniartitaaneq minnerunngitsumillu nunatsinni aningaasarsiorneq. Siumut siuttoralugu Atassut Demokraatillu naalakkersuisuutitaqalersussanngorput. Naalakkersuisut siulittaasorilerunagassaat Kim Kielsen maani aallakaatitsivimmi pulaartorulersinnagu suleqaterput partiini minnerusunik naalakkersuisuutitaqalersussanik nikorfaqateqartoq Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniittoq attaveqarfigarput. Siiva, tupaallaatiginartumik Atassut Demokraatillu suleqataanissaa suaarutigineqarpoq. Tamanna qanoq pisimava? Tassa ullaap tungaanili maani isumaqatiginninniarnerit imaluunniit partiinut oqaloqatiginninnerit Siumuminngaanniit ingerlanneqarsimapput, ingerlanneqarput taavalu qanoq suleqatigiinnissamut imaluunniit naalakkersuisooqatigiittoqalernissaanut tunngaviusussamik saqqummiisoqanngitsoq. Uagut isumaqalersimavugut immikkut qanorooqarnissarput imaassinnaavoq tunngavissaqartoq naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiittoqarsinnaanera qanilliartunnguatsiarmat. Kisianni ippassarneqarluta nalunaaqutaq sisamanut immikkut qanorooqaratta taava Siumut ataatsimiittarfiani atsioqatigiinnissamik saqqummiisoqarpoq. Tamannalu tupaallaatigineqannguatsiaqaaq tamaginnit, soorunami Demokraatinit Atassutikkunni Siumukkunni taanna immaqa tupaallaatigigassaanngikkaluartoq kisianni Partii Naleraq, Nalerakkormiut Inuit Ataqatigiillu tupaallaatigeqaat aammalu allat tamanna tupaallaatigeqaat, nalunaaqutaq sisamanngoritsiartoq naalakkersuisooqatigiinnissamut atsioqatigiittoqarmat. Maanilu nikorfaqatigaakka naalakkersuisooqataalersussat. Tassalu Atassummiit Knud Kristiansen naalakkersuisooqatigeeqqittussanngorpusi. Naalakkersuisooqataaniaannarlusi, naalakkersuisooqatigiileqqinnissamik atsioqatigiippisi imaluunniit qanoq? Tassa Atassummi pingaarnerpaajuarsimavoq ukua inuiaqatigiinni sassaalliitigisagut, inuiaqatigiit killiffia aallaavigalugu taakku qineqqusaaritigisagut inissitsittarsiornermut tunngasut, aningaasaqarnermut, aalisarnermut, praktikkerfissat, qaasuit kommuniat avinneqarnissaannut tunngasut. Tassa taakkuusimapput uagut aalajangiisuunerpaat, soorlu aamma partiit siuttuisa naggataamik oqallinnerani aamma taakku ersarissumik oqaatigivakka, taakku aalajangiisuunerpaasimapput. Soorunami oqallinnerni isikkunikkiartuaarsimavoq kikkut qaninnerisimagiga aamma soorunami qineqqusaarnerni tamani erseriartuaartarpoq qiterpaarnerani suut qulequttat qaniffigisimagaat, Atassumminngaanniit uagut qaniffigisimasagut allat suut qaniffigisimagaatigit. Taamaammat uani ullut kingulliit pisut sukkatsissimapput. Taava ersarittorujussuanngorsimavoq Demokraatillu qanittorujussuusugut, suliffeqarfiit ingerlatsinermut akileraarutaanut tunngasunut, inissitsitersiornermut tunngasunut, taavalu aamma taamatuttaaq soorlu Siumumut, aamma taamatut aalisarnermut aamma tunngasunut. Taamaammat pisut sukkatsissimapput, taavalu aamma ullumikkut inerneqarluni tamaanga. Naalakkersuisoqarfiit marluk taakkua qulakkeertussaavasi, sorliit tamatumani aalajangiiffigaasigit? Tassa Taanna suli oqaatigisinnaanngilara, kisianni pingaarnerpaasimavoq suleqatigiilersinneq pingasuni, naligiimmik, naapertuuttumik, taavalu aamma siamasitsimik suleqatigiinneq tunngavitsinneqassasoq taannali angisimavarput Atassumminngaanniit nuannaarutigisatsinnik. Andreas Uldum, Demokraatiniit ilissi qineqqusaarnermi allaat ullaap tungaa tikillugu oqaatigiuartarparsi naalakkersuisooqataanissaq pingaarnerunngitsoq. Taamaattorli nalunaaqutaq sisamanngoritsiartoq naalakkersuisooqatigiilernissamik atsioqatigiippusi. Suminnguaq tunngaveqarsusi imaluunniit sunaana neqitaralusiuk ilissi naalakkersuisooqataalersusi? Tassami qineqqusaarneq tamaat oqariartuutigarput aningaasaqarnerput iluarsartuunnissaa. Aamma taanna isumaqatigiissutigarput inuussutissarsiornermut ingerlatsisut sinaakkutaat pitsanngorsarnissaat, taakku aamma isumaqatigiissutitsinniipput. Akileraarutitigut assigiinngitsutigut apparsaanissaq, pitsanngorsaanissaq isumaqatigiissutitsinniipput. Taamaammat ajornanngissimaqaaq oqaloqatiginninnerput, siuttut nutaat isumalluarnartut uanga suleqatiginissaat taakku qilanaarisupilussuuara. Naalakkersuisooqataalernissaq pingaaruteqaleriasaarpoq. Isumaqarpunga naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutip imai taakku pingaarnerpaavisimapput. Maannakkut tassa qulakkeerparsi naalakkersuisoqarfiit marluk inuttalerneqarnissaat Demokraatininngaanniit. Sorliit naalakkersuisuuteqarfiit inuttalissavisi? Soorunami taakku suli oqaluuseraagut qanoq agguataarneqassanersut, aamma tamarmik tamakku piareeriarpata nittarsaatikuttorumaarpagut, taamaammat maannagaaq oqarnianngilanga sorliit uagut tassami oqaloqatigiissutiginerlutigit. Qularnanngitsorli aana, nalunaaqutaq massakkut arfineq-marlunngoritsiartoq, suli isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqassapput, tallimanngorpat tulliani decembarip 11-anni qinigaasimasut, Inatsisartunut qinigaasimasut maanga aggersarneqassapput ataatsimiisassutillu. Taamaalillunilu naalakkersuisuutitaqarnerit imaluunniit naalakkersuisunngortussat akuerineqartussaallutik sapaatip akunnera tulliani tallimanngorpat. Suleqateq tassa Sivert Olsen taama oqarpoq. Naalakkersuisunut siulittaasunngortussaq Kim Kielsen taamaappa? Nalinaqaaq. Tallimat Siumut timissavai. Taava soorunami siunnerfigivarput Kim Kielsenissasut. Tassa suliffissat nutaat imminut pilersorsinnaaneq atugarissaarnerlu. Taanna siammasittupilussuuvoq. Suliniutissat pingasut siulliit suuppat pingaarnerit? Tassa aningaasaqarniarnermut tunngatillugu aaqqiiniarnissaq. Suliffissanik taava pilersitsinissaq, suliffissaaleqineq aamma akiorlugu. Taava ilinniarnermut tunngatillugu qaffassaanissaq. Taakku tassa en to tre-gassat pimoorullugu sulissutigisassat. Tassa en to tre-gassanik oqarput suliffissat, taakkua suliffissaaleqisut amerliartuinnarsimapput. En to tre-gassaasinnaammat qanoq ilillutik, qanoq sorpiaat pineqarpat? Tassa piviusunngortittariaqarparput aningaasanik sukkut isaatitsissuugut, aalisarnata tungaatigut isaatitsiniarpugut, aningaasat taakkua ingerlaannavik suliffissanik tamakkuninnga inerisarfiusunik ingerlatissanngorlugit. Tassa nummer to, taava pingasut, taakkua tassa pingajuat, tassa taakkua suliffissaaleqisut aamma piukkunnarsarlugit taakkuninnga. Tassa taamatut ingerlasariaqarpugut, taava ingerlaqqinnissaat taakkua. Aamma ilinniagaqarnissaat, periarfissat suna tamaat ujartortariaqarput. Nammineq nuna manna ilinniaqatissutsikkut, innuttaat ilinniaqatissutsikkut, inuussutissarsiornikkut allatigullu napatittariaqalerpoq. Tassa imaappoq paasisakka malillugit aalisarnermut suliareqqisarnerat taakkua suliffissanik pilersitsiffiussappat imaluunniit sorlermi? Tassa tamaasa aningaasanik inerisaaniarsarivugut ila aalisarnerminngaanniit pissarsiagut qanoq taasarpaat, ingerlatinniarpugut inuussutissarsiutinik taakkuninnga sukarsuarnut tunngatillugu. Takornariaqarneq inerisarniarparput, sissiikkat, mittarfiit allallu. Taava taamaalillutit inuusuttortagut toqqavillutik ilinniagaqarnissaannut sammivissanik aalajangersimasumik ingerlassaanngorlugu pissagami. Tassa uani soorlu Partii Naleqqap naalakkersuisuutitaqarnermut peqataanissaa ilaatigut ilimagineqartupilussuusimagaluarpoq aammalu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik imaattumik suleqatitta Siivappissimasaani, Partii Naleraq ilaatigut aamma allaqqasimagaluarpoq. Sooq Partii Naleraq peqataanngila? Uani partiit assigiinngitsut periarfissaritippai oqaatigisaqattaareerparput tassa tamanna ammavugut periarfissanik tunngatillugu. Naalakkersuisooqatigiit sorliissanersut nalinarpoq. Aatsaat ullumikkut ersarissivoq. Taava imaanngilaq partiit allat matsinneqartut. Suleqatigiinnissamut tunngatillugu ammapput. Aatsaat ualimut aalajangerpugut imatut pisoqassasoq. Aalajangipallanneruat taanna? Naa, aalajangipallanneerinngilaq. Pipallataanngilaq. Torersumik tamanna aamma suliaavoq. Kim Kielsen, naggataatigut tassa Naalakkersuisoqarfiit qanoq agguataarneqarniarpat? Tassa saqqummiumaarpugut, massakkut oqaatigisinnaanngilaq qanoq kisianni allanngortiterilaassaagut massakkut piusuninngaanniit. Tassa imaappoq tallimat Siumumut marluk Atassut Demokraatillu. Ja. Taamanna agguaanneqarniarput. Aap. Qujan takkussinnaagavit, Kim. Naalakkersuisunngortitsisoqarmat soorunami aamma illuatungiliuttoqalissaaq. Siumut naalakkersuisunngortitsinerani peqataasussatut ilimagineqarluaraluartut Partii Naleraq naalakkersuisunngortitseqataanngillat. Taamatuttaaq Inuit Ataqatigiit aamma illuatungiliuttuulersussaapput. Partiit taakkua marluk qineqqusaarutimik aalajangiusimaniarnerat peqqutigalugu naalakkersuisunngortitsinermut peqataanngitsoorput. Hans Enoksen, sooruna ilissi naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqanngitsoortusi? Tassa uani isumaqatigiinniarnerit torersumik pisuerisarlutalu ingerlappagut taavalu ullaaq naamikkatta oqarpugut uagut uterfigeqqissavagut kisianni tassa suli aaqqissuussisugut immikkut ittumik nalunaarpoq qanoq oqalersoq. Taava isumaqatigiinniarnerit nanginneqanngitsoorput naammassineqarlutillu uagutsinnut ilisimatitsinertaqanngitsumik. Inuit Ataqatigiinni uani isumaqatiginninniuteqarnernut takkuttarpugut suleqatigiissutigineqarsinnaasut salliutillugit. Aammalu salliutittarparput nunarput pillugu suleqatigiinnissaq ujartorneqassasoq. Taannalu ujartorlugu nammineq isumaqatiginninniuteqarnernut ataatsimiinnernut takkuttarpugut. Kisianni soorunami taanna ajoraluartumik Siumumut naammassimanngilaq. Aammalu uranimut tunngasoq naapissutigisinnaasimanngillarput naak uagut Inuit Ataqatigiinniit naaperiuteqaraluartugut aamma uranimut tunngasuni oqarluta Siumukkut killiliiniarnerat qummut nutaamik taanna inuiaqatigiinni taasissutigineqarsinnaasoq imaluunniit Inatsisartuni aamma aalajangiunneqartussatut saqqummiunneqarsinnaasoq inuiaqatigiinni taasititsisoqassanersoq. Soorunami peqataarusulluta saaffiginnissuteqarnikuuvugut qaaqqummatigut kisianni tassa uagut anguniakkagut ineqarnermut tunngasut taakkua taavalu aamma uranimut tunngasut aalisarnermut tunngasut aamma pimoorullugit annertuumik tassa akuersissutaateqanngitsut taavalu qilalugartassat qaleralittassat qaffanneqarnissaat ilanngullugu sukataarutigaarput kisianni takusinnaavarput isumaqatigiissummi taakku inissaqartinneqarpallaanngitsut taamaammat tassa ingerlariaqqissinnaanngilagut, uummaterput akigalugu uagut suli naalakkersuinikkut peqataarusunngilagut tassa pimooruteqqissaarparput qineqqusaarutitta timitaliiffigineqarnissaat tassa neqeroorfigineqaraluarpugut aamma inissanik kisianni taamaaliinnarlugu akuerisinnaanngilarput pissutigalugu anguniakkagut tassani ersarissumik ilanngunneqanngimmata. Illuatungiliuttuunissassinnut Partii Naleraq qanoq suleqatigitigissavisiuk? Soorunami partiit illuatungiliuttuusut suleqatigilluartarput, suleqatigiissutigineqarsinnaasut suleqatigiissutigiumaarpagut. Pingaarnertulli oqaatigerusuppara, uagut illuatungiliuttuunissamut aamma piareersimalluinnarpugut. Nalunngilarput qinigaatitagut 11 inuit piginnaasaqarluartuusut aammalu nukittoorujussuarmik inissisimassasugut Inatsisartuni. Taannalu soorunami atorluarlugu qinersiserpassuagut mandaatiliinerat, uagutsinnut pisussaaffiliinerat, akisussaaffimmiillu tunniussinerat taanna soorunami qamannga ilunngartumik atussavarput, aammalu Inatsisartuni politikkikkut angusinnaasagut ilungersorluta anguniarsarisarumaarlutigit. Tassa uani taakku anguniakkagut ilungersuullugit aamma anguniaqqissavagut aamma tunniutiinnarnianngilagut. Tassa takusinnaareerparput pingaartumik ineqarnermut tunngasut inuppassuarujussuit ilungersorlutik inuuniarsarisut akissarsiat anginerpaartaat ineqarnermut nakkartinneqartarput. Tassuunalu eqqorneqartartut tassa meerannguit allallu annertuumik atugarliortinneqarput. Taakkua apparsarneqarnissaat uagut ilungersuukkaluarparput kisianni taamaaliorusuttoqanngimmat taanna uggornartorujussuuvoq. Tassa takusinnaareeraluarpaa massakkut killiffik imaannaanngitsuusoq. Inatsisartut aggersorneqarnissaat kingusinnerpaamik decembarip 12-anni aatsaat pisinnaassasoq ataatsimiinnissamik aggersaasussaq Lars Emil Johansen oqarpoq. Nunatsinni ilinniaqqittarneq soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Ilinniaqqittut 2003-mi 26-usinnarlutik 2013-imi 224-nut amerleriarsimapput. Tassa ukiut qulit ingerlanerini arfineq-pingasorujaammik amerleriarsimallutik tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Ilinniaqqiffiusussani ilinniartitsisunngorniarneq suli soqutigineqarnerpaavoq. Nuummittaaq ilinniartitsisunngorniarfiusumi ilinniaqqinnissamik neqerooruterpassuaqartarnera iluaqutaasimasoq ilinniarfissuarmik maluginiarneqarpoq. Meeqqat atuarfiit nutarterernut tamanut malinnaatinneqarput, Dorthe Corneliussen oqarpoq. Chicagollit tassat sinneruttut akuersissutilinnut ammaanneqarput. Kitaani qamutilimmik tuukkartalimmik pisassat 16-it qoorortoorsornermilu pisassat marluk Tunumilu qoorortoorsorluni pisassat sisamat suli pisarineqarsimanngillat. Pisassiissutigineqartut tamakkerneqarnissaat qulakkeerniarlugu piniarnermut naalakkersuisoqarfik aalajangiivoq Chicagolliit 18-it pisassiissutigineqartunit sinneruttut kitaani kommuninut sisamaasunut ammaanneqassasut, Chicagolliillu sisamat Tunumi aqutsiveqarfinnut marlunnut ammaanneqassasut. Facebooki inuppassuarnit atorluarneqartartoq aamma mianersorfissaqarpoq. Nukappiaqqap 13-ini ukiullip Facebooki aqqutigalugu nakuusernissamut siorasaarneqarluni atisaqarani assinik nassiussitinneqarsimavoq. Amerlanerusullu assinganik pinerluffigineqarsimanersut politiinit maanna misissuiffigineqaleruttorpoq. Nukappiaraq 13-inik ukiulik atisaqarani assinik nassitsinngippat nakuusernissamut siorasaarneqarpoq. Assinik nassitsisimavoq, taava nassitsereerami aamma siorasaaqinneqarluni suli amerlanerusunik nassitsissasoq. Taavalu nassitsinngikkunik aamma profilianut taakku assit nasseriigai ilissallugit taamaaliunngippat. Pisoq aalassatsitsivoq. Naluaraluunniit qanorluunniit oqassanerlunga kisianni attortinnarpoq. Aamma taanna isumaqatiginngilluinnarpara, aamma tujorminarpallaarsimassaaq taama pisoqarsimassappat. Amerlavallaarput ukiukitsunik taamaaliorniartartut. Tusartakkat malillugit ulorianartoqarpaluttarpoq. Ukiukitsunik suniartartut. Soorlu allaqateqartarput, imaluunniit soorlu naapinniaaluttarput. Assigiinngillat takusinnaasartakkakka. Nukappiaqqamut siorasaarisoq aamma ukiukitsuusoq politiinit kinaassusersineqarpoq. Facebooki ikioqatigiissimavarput, saaffiginnilluta Facebookimi paasissutissatta tassunga profilimik tunngasut tamaasa tunniuppai. Taavalu eqqartuussivik aamma aqqutigalugu Telekkut paasiniarlugu kinaanersoq taanna, profileq taanna sumi najugaqarnersoq adressia. Inuusuttut meeqqallu allat pinerluffigineqarsimanersut misissorneqaleruttorpoq. Kingornatigut paasiinnarparput aamma taanna paasisarput kinaanersoq aamma allanut profileqartoq. Aamma assingusunik taamatut inuusuttut meeqqat allat saaffigisarsimagai. Taanna suliassaq ingerlapparput, qulakkeerniarlugu kikkunuku qanoq innarlerneqarsimanersut. Facebookip mianersuunneqarnissaanik angajoqqaat kaammattorneqarput. Tassa siunissami angajoqqaat oqaaqqissaarinngikkuni uanga isumaqarpunga pinerlunneq uninnavianngilaq killilersuinngikkaanni. Uanga isumaqarpunga nakkutilliinik tassuuna pinaveersaartinneqartariaqartoq. Allatut oqarneq ajornaqaaq. Nakkutigisariaqarpaat varskorutigissagunik meeqqaminnut. Sermersuumi politiinik Taatsi Lynge Fleischer tamassa. Tassa Facebooki aqqutigalugu taamannak siorasaarisernerit qanoq ajornartorsiutaatigipput? Takusinnaavarput ullutsinni ajornartorsiutaannik alliartortoq. Suliassaatigut amerliartorput Facebook aqqutigalugu suliassaatigut. Soorlu suut? Siorasaarinerit, kanngunarsaanerit assigiinngitsut tamakkua imaluunniit suliassanik annernut tunngatillugu aamma Facebook ilaasinnaasarpoq, imatut paasissutissat tassuuna aamma piortorsinnaavagut. Facebookimi suut mianersorfissaapput? Ukua qinnuteqartut, kammalaatiginiarlutik qinnuteqartut, nalugaanni kinaasoq taanna akuersaannginnissaa kammattut. Taavalu aamma atornerlunneqarsinnaammat Facebooki. Soorunami inuppassuit atoraluarpaat ajunngitsut kisianni aamma inoqarpoq ajortunik tunngavilinnik. Taanna aamma Facebook aqqutigisinnaavaa. Tassa ajortunik tunngavillit suunerpaasaramik? Soorlu ukua una suliassaq eqqarsaatigissagaanni taanna, taamatut assingusut meeqqanik arlaatigut ujaarlertut imaluunniit inuusuttunik kinguaassiuutitigut atornerlugassaminnik taakkua tassani takussaapput aamma maani Kalaallit Nunaanni. Una nukappiaraq 13 ukiulik tassa suliat tassunga tunngasut sammisimasarsi eqqarsaatigigutsigu tassa ukiukittut taamannak soorlu pineqartarsimapput. Angajoqqaat meeqqallu qanoq kaammattorsinnaavisi? Kaammattorusuppagut angajoqqaat inersimasut tamarmik meeqqat inuusuttut profilimi misissoqqissaarnissaa kikkunuku kaammagigaat. Taavalu aamma profilianni sunaana paasissutissaq ersittoq taakkununnga. Taavalu aamma angajoqqaat piumaffigivagut nalugaanni Facebook sunaanersoq angajoqqaaq imaassinnaaq arlaat peqanngitsoq. Taava aamma aperinissaa meeraq inuusuttoq ilinniarteqqulaarluni Facebook sunaanersoq. Tassuunertaatigut aamma taanna kaammattorusupparput angajoqqaat eqqumaffiginerussaamik sunaana meerartaasa suna iserfigisaraat kikkunuku kaammagigaat sunaana allaqatigisaraat suna pillugu allattarnersoq tamakkua eqqumaffigineqarnissaat. Terji Lynge Fleischer, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Nuummi Dronning Ingridip napparsimajussuata nakorsiartarfianut nakorsamut akeqanngitsumik attaveqarniartarneq ulluinnarni nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq pingasuniit qulingiluat qeqqata tungaanut sivikillineqarpoq. Sianertartut amerliartorusaartuarsimapput tamannalu nakorsiartitsiniarnermut piffissakinnerulernermik kinguneqarpoq. Utaqqisut kiffartuunneqarnissaat ilinniagalinniillu naliliivigineqartarnissaat matumani qulakkeerniarneqartoq nakorsat pisortaat Jesper Olesen oqarpoq. Isiginnaartartut qilanaarutissaqalerput. KNR TV-kkummi una aallakaatitassiaq piggappaat. Isiginnaartagarput ukiutoqqami aallakaatinneqartussaq aqagu immiunneqartussanngorpoq. Ilassilluarsiuk. Aallakaatinneqartartoq ima sungiusimavarput. Aqagu immiunneqaleruni piggappaat Deluxemik taaguuteqassaaq. Tassa taamaarujuuginnassooq immaqa fjernsynik isigalugu pissuseq taamaaginnassaaq. Immaqa soorunalimi pikkusunnerulaassaagut isiginnaartut amerlanerunissaat naatsorsuutigigatsigu. Qilanaartuutissaqarluarpummi. Pulaartoqassaanga arlalinnik piggappaat aamma erinarsortartunik pulaartoqarumaarput. Inersuarmilu uani ullumikkut piareersaanersuaqarpoq. Pikisimanissarsi pisariaqarpoq, tassami una ukiutoqqami aallakaatinneqartussaammat. Isiginnaariat aliikkusersorluarneqassapput. Pisussat amerlanerupput, tupaallannartullu immaqa amerlanerulaarlutik. Tassa qilanaartuutissaqarpoq arlalinnik, pulaartussat taakkua pissanganalaarput aamma pinnguaatigiumaagaat aamma immaqa nuannersorujussuusinnaassaaq. Piggappaat Katuami aqagu immiunneqalerpat iserneq akeqassanngilaq. Uaguttaaq aqagu qanoq oqartitseqqilerutta soorunami akeqassanngilaq. Ullumikkulli allamik saqqummiussassaaruppugut, silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.